Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel MCL TV bersama saya Ivan Fauzi. Sebelumnya saya atas nama keluarga besar MCL TV mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Nah, di video kali ini saya akan berbagi informasi tentang obat tradisional. Yang akan saya bahas adalah obat tradisional untuk batuk. Obat batuk tradisional yang mudah didapat yaitu dengan menggunakan bawang merah, ya seperti ini, bawang merah. Jadi bawang merah ini selain bisa digunakan untuk bumbu dapur, juga sangat bermanfaat untuk mengobati batuk. Caranya gampang banget, yaitu Anda tinggal siapkan 2 atau 3 siung bawang merah, kemudian dihaluskan dengan cara ditumbuk atau juga diparut. Setelah itu hasil dari parutan bawang merah tersebut tinggal dioleskan ke tenggorokan, juga punggung atau juga perut. Dan insya Allah setelah Anda mengoleskan tumbukan dari bawang merah tersebut, batuk Anda akan reda. Sedikit cerita nih tentang pengalaman saya. Pada suatu malam anak saya terbangun karena batuk, ya. Karena yang namanya penyakit itu bisa datang kapan saja, mau malam ataupun siang. Nah, kebetulan pas waktu itu malam hari, jadi saya tidak bisa memberi obat ke apotek atau ke warung, karena emang saya tidak mengira sebelumnya bahwa anak saya bakalan mengalami batuk seperti itu. Kemudian saya mencoba ke dapur dan mengambil satu siung bawang merah. Kemudian saya tumbuk sampai halus dan dioleskan ke tenggorokannya, perutnya, juga punggungnya. Dan alhamdulillah beberapa menit kemudian anak saya batuknya pun sembuh. Mungkin hanya ini yang bisa saya sampaikan. Mudah-mudahan video ini bermanfaat. Dan insya Allah di video berikutnya saya akan berbagi lagi tentang obat tradisional. Dan buat teman-teman semua, jika video ini bermanfaat, jangan lupa like, comment, subscribe, and share. Saya Ivan Fauzi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.